told you that I've fallen, a heart-shaped arrow through my chest. I'll make you breakfast every morning and pick you up when you're a mess. I know that it won't ever stop. You know I'll be there when you call me, whether you like it or not. Without a warning, now I'm falling for this picture on my phone. But don't mind me, I'm just falling. I'll get back up on my own. Please don't say my name. Help me. Never mind, never mind. Never mind, never mind, never mind, never mind. Oh, never mind. I say never mind. I tell you that I've fallen. Sa pagpang-apply na mo sa kuan man to dito mo to sa chapel Una mi nagkaila sa pinaagi sa pagpang-apply. dito sa region niya kanang nagian na bitaw nako siya pag-agi niya bagay murag wako kabalong anong ang ako ang mata kay narag tutong niya ana ba murag kanang ni slow mo bitaw among kuan bitaw ang gibuhat nako kay katong pagkita nako niya gibalik nako wala siya kabawang ni sunod ko niya kanang naman may name tag ato. Ako siyang gi-approach niya. Nakoy gipangutana ba nonsense yung nga pangutana gud bisan kabalo ko para lang makastorya ba niya. Mura pa tog dili siya interesado mig istorya. Wala pa ko nakakita gud niya. I mean kanang daghan gud niya ning mga apply so dili ko ka specify niya ato So ako gibot ako gi memorize siyang pangan gi-search ko sa Facebook dito ko ni chat. after namin nag-chat, nag-iaya ko niya og rides pa dong sa Cebu Town. Pagkita na ko niya kay buto-buto ko na marag na-amaze ba kay hanang mo-picture out ni mo na galing ilang ginaingon nga tall, dark, and handsome. Nagsuot pa kayo siyang helmet ato pero hanang makita lang niyo ba hanang kuan ka hanang ma-attract din ka hanang dayon. Katong nag-date mi sa man-made forest, nagwili ko, nataga ko sa kanal. Nagpa-impress niya ba? Ini laging mamuyab. Buhaton tanan ba para lang mapalipay. First time magud ako mag-date sa motogi. Sa utang ko nag-helmet niya. Moto alam mo na-feel na ko ba nga yang warm. Nya marang na-feel na ko nga ang security gani instantly in that moment. Ikaw ang bituon sa langit na ginakabuot, ang dambong lugay ra nga di paabot, kahong nanaka sa akong giliran, saad kong ambingan ka. I promise to be the best father I can be, to protect you, guide you, and nurture you. I vow to create a home filled with love, laughter, and learning, where you can grow to be your true self. Together, as a family, we will face the future with hope and happiness. My love for you both is endless and boundless, and I am grateful every day for the gift of being your husband and father with all my heart. Dada. Pagka kaya rin nato kumano nato ning ceremony. This is not just for us but most especially this is all about God. Let's embark to this journey with God na wala na kanang between nato ra kundi simple na nato ang Ginoo. I
I love you so much. Without spaces. O ikaw ra gihapon ang piliyon ko makauban sa tanan sa kalisod ikaw kaharuhay wala na'y lain pa kung ikaw ang ug ako kini ang saad ko. It is my great honor to present to you the newlywed couple, Mr. and Mrs. Martin and Arlene Villahermosa.